Shiga ni hpe hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning May shata 29, lamu kap shata, Shala ta, Janlai 14 ya shani lu la ja Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw masat 7 dap ba daju matsat kaw Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw Komiti Shingtau Tingnyang Up Ju Kaba Nga Su Mungban hte Komiti amu madu Salang Kaba Labau Bawm Ying saw shaga ja ai makan dap shagu na du salang ni sa du shang lawm nna, masat yan 1 Hkyet Greng, 2026 ningpawt ninghpang BMT tsi jawng yu hpawng lamang hpe 29 ya shani hkying 11 ten galaw la lu sai. Tsi hpaji hpe lata tut tsi gawn lajang let hkaja ra ai lam law law nga na re. Kung kyang ai tsi magam gun byin tai hkra, machut shakut shaja sa wa ga, machyi masha ni hpe tsi gawn lajang ai lam hta tsi hte tsi gawn lajang ai lam nga ai zawn, mawn nsam arawn alai ni hte machyi masha ni hpe myit pyaw shangun ai lam ni chye galaw ra ai re. Anhte gaw rawt malan magam bungli hpe gunhpai sa wa na re majaw, rawt malan myit, madu myit anhte kaw rawng ra ai nga nna, Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw Komiti amu madu Salang Kaba Labau Bawm Ying shatsam mungga hta tsun ai. Ta tut gawn lajang let hkaja ra lam law law, law nga na re, ndai hpe anhte matut na shakut shaja na, hkaja la ra ndai. Kung kyang ai tsi magam gun tai hkra matut na shakut shaja sa wa ga ngu na, n-gun jaw mi. Machyi masha tsi gawn lajang ai lam hta e, anhte tsi mawan hte tsi tsi lam nga hte maren, mawn nsam arawn alai, tsun shaga hte machyi masha hpe myit pyaw shangun ai lam anhte chye galaw ra re. Rawt malan myit hte e madu myit rawng nga ai. Anhte gaw rawt malan magam bungli galaw gunhpai sa wa na re majaw, ndai rawt malan myit ntsa anhte gaw rawng ra ai. Madu myit ngu ai hta anhte tinang jai lang ra ai tsi mawan, jai lang ra ai tsi hte seng ai rum rai ni hpe, n ma hpe kaw ma a lam, n sa hpe kaw shada kau a lam, n nga hkra, lahpawt lama myit rawng ai hte anhte asung jashawn jai lang sa wa ga, ngu na tsun yu re. Tsi shara sharanum tai sai ni, tsi hpe n malap mat hkra, machut hkaja nna n chye ai tsi hpaji ni hpe san nna magam bungli hpe gunhpai sa wa ga, shawng lam kaw mi ang ai rai timung, sharin da sai hte maren lata tut jai lang sa wa ga nga nna, Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw ningtau Hkamja Du Sara Wun Lanam Hkaw Sung tsi jawng yu sai tsi shara nnan ni hpe shatsam mungga jaw ai. BMT ningpawt ninghpang tsi jawng hpe 2025 ning May shata 25 ya shani kawn hpaw hpang nna, 2026 ning May shata 29 ya shani du hkra, laning mi jan tsi hpaji ni rai nga ai anatomy, OG, pharmacology, nursing care, accession drug, minor surgery, medicine, physical examination, first aid hte amyu sha hkamja lam ninggawn mung masa ni hpe sharin ya ai re. Shanglawm sharin hkam la sai tsi shara sharanum ni gaw, Sinpraw Dingdung ginra kata na, Laksan Hpare Gaiwang, Htangmu Hkung ginra, Lawhkawng ginwang, Laksan Uphkang ginra rai nga ai, Pangwa, Hpimaw, Kangfang, Sawlaw hte Jahpui na, magam gun marai 57 rai nna, tsi jawng yu sai tsi shara sharanum ni hpe, jahpawt jaw hkying 9 AM aten hta, wunkat komiti kaw nna, ga shaka jaw ai lam ni galaw ai hpe, shi sawk tsaw lat shiga jaw da ai re. Nmau ginwang ginjaw masat 11 dap ba, masat 12 jap dung Shigu ginra kata, Manale mare hte Ngusin mare lapran hte Lambraw Yang mare shara lahkawng kaw May shata 28 ya jahpawt, hkying 8 ten hta Sit Kawmishin hte KIA pawng hpawng ni gasat gala majan byin ai lam na chye lu ai. Sit Kawmishin dap, Hkalaya 56, Hkamaya 602 TM 808 npu na, Hkamaya 378, 416, Pawng Hpawng hpyen hpung ni gaw May shata 28 ya shani, 10 chyen ten hta, hpyen n-gun 45 ram hte, Tawhpung mare lup wa lam hku nna, Lambraw Yang mare maga pru hkawm wa ai majaw, KIA hte Pawng Hpawng hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin wa ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Sit Kaw Mashin Dap hte KIA Pawng Hpawng hpyen hpung ni gaw, lai wa sai May shata 11 ya shani kaw nna, sanat kaji kaba drone ni hte gasat gala majan matut manoi byin nga ai lam, shi sawk nmau shi shiga jaw da ai re. Magwi Saw Myu kaja Sit Kaw Mashin kawn hpyen shamu shamawt hkawm nga ai majaw, ginra mung shawa ni shim lum ai shara de hprawng koi yen hkawm mat ai lam chye lu ai. Sit Kaw Mashin kawn Tanintharyi Kadet-ji mare mayan na chyum nta hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re hpe na chye lu ai. KNU up hkang ginra Nyaung Le Pyin Chunji mare kaja Sit Kaw Mashin kawn laknak kaba gap shadam ai a majaw, mung masha marai mali hkala hkrum mat ai lam chye lu ai. Hkang mung, Kanpetlet mare kaja gasat poi matut laja nga ai re hte, Sit Kaw Mashin maga na mung, nbungli hte bawm ading ding gap gasat ai lam ni galaw nga ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai chyu rum ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.